Саха Республикатын спорка министиэристибэтэ сааһырбыт ветераннары Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлээтэ. Спорка үгүс көлөһүннэрин тохпут, билигин тоҕуһуннарын ааспыт уонна тоҕуһун саастарыгар чугаһаабыт аҕам саастаах ытык ветераннарга дьиэлэригэр-уоттарыгар тиийэн сибэкки дьөрбөлөрүн, махтал суруктары, өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттартааһын кэрэ бэлиэ түгэнэ буолла. Көҥүл тустууга республика 1956 сыллаах бастакы чемпионатын чөмпүйүөнэ Семен Иванович Алексеев өйдүүрэ-саныыра элбэх. Леонид Спиридонов хайта тустар этэй? Дэ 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 синни харбыыр этэ. Тилэхтиир. Тилэхтиир. Саха сирин Дальний Восток уонна Россия сүүрэ суолларын чөмпүйүөнэ Саха сирин спордун 1978 86 сыллардаах хаһалайбыт Афанасий Егорович Алексеев Аныгы кэм спорка салайааччыларын кытта атах тэпсэ олорон чэй иһэ-иһэ ирэ-хоро истиҥник иһирэхтик кэпсэттилэр, үгүһү элбэҕи өйдөөн-санаан аастылар, физкультура уонна спорт бүгүҥҥү туругун туһунан санааларын атастастылар. Дьэ, симилиин биһиэхэ хамсыахха наада, саха норуотун доруобай оҥоруохха наада, күүстээх оҥоруохха наада, онон дьэ турунан туран бары күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн. Ол иһин мин этиим диэн бар, Аҕа уон бырыһыан нэһилиэнньэбитин физкультурнай спордунан хабыахтаахпыт диэн уонна Арассыйаны бүтүннүүтүн ыҥырыахтаахпыт диэн. Саха сиригэр физическэй культура уонна спорт сайдыыларыгар кылааттарын киллэрбит, билигин сааһыран олорор ветераннарга махтал буоллун, сирдээҕи олохтон дьолу толору билиҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ, ытыктабыллаах ветераннарбыт! Кыайыы күнүнэн!